Diwali terno rwgwi Rajakhor Agulini Indranogorni Kali mwtai nogo thangwi mwtai barokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswla hasteni joto lukurokni bagwi mwtai khulumkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bisik brumni hai kheno takhwlai bisio bo khatung tongthokni bisingtwi Indranogorni Joima Kali Sonton Songhoni luajijakma bai Indranogor Kali Bario Diwali terni banik chengwi rwjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi. Tangsalni simi a banik tongnai saltham jora. Aboni yagulono Kali mwtai nogo thangwi mwtai barokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Mwtai rwbaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, Diwali terni laibuma joto saimano. Abo hai kheno Diwali terno rwgwi Tripura tei West Bengal o Kali puja khlaijago hwnwi. আজকে আমরা সবাই জানি যে আলুর দিবস বলা যায়। তো সেই আলুর দিনে আমরা তার যে ইতিহাস সবাই আমরা জানি, পৌরাণিক কাহিনী আমরা সবাই জানি। তো সেই উপলক্ষে ইন্দ্রনগর যে কালী মন্দির আছে, এখানে পুজো দিলাম এবং আমাদের দীপাবলি উৎসব উপলক্ষে আমাদের ত্রিপুরা এবং পশ্চিমবাংলাতে সাধারণত কালী পুজো হয়, অন্য জায়গায় কিন্তু এই ধরনের কালী পুজো হয় না। তো আজকে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরের এখানেও যাব, আপনারা সবাই জানেন প্রতি বছরের মতো। এখানে মেইনই উদ্দেশ্য হচ্ছে মার কাছে প্রার্থনা করা, আমরা সবাই যেন ভালো থাকি, আমাদের ত্রিপুরাবাসী যেন সবাই ভালো থাকে, তাদের সব দিকে সমৃদ্ধ হোক এবং আমরা শান্তিতে থাকি, সবচেয়ে বড় বিষয়। এবং আমাদের মানসিকতাও যেন পজিটিভ যে বিষয়, সেগুলো যেন আমাদের মাথায় আসে, নেগেটিভ থেকে যেন দূরে থাকি। পজিটিভ চিন্তাধারা থাকলে সব কিছুই পজিটিভ, আর নেগেটিভ হলে নেগেটিভ। তো সেটা যেন আমরা না যাই, আমরা সবাই মিলে একসাথে আমরা ত্রিপুরাকে একটা সুন্দর ত্রিপুরা যাতে গড়তে পারি, সেই প্রার্থনা আমি মা কালীর কাছে আমি প্রার্থনা করি। Yang tei khaksa phaising hwnkhe Diwali terno rwgwi Joima Kali Sonton Songhoni luajijakma bai hasteni montri okrani manjakmungo amchaini kwrwi nukhungni bororokno bakjakha ri chum. Aswk kwbangma lukurokbo phungni simi mwtai nogo kuthum laikha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.